Hello, my dear friends. Once again, welcome back to this new video. My name is Louis C. Sangma, and you are watching Louis English Grammar. Dear friends, today I have brought you yet another interesting video. You can look at the board, which is written phrasal verbs based on animals' name. It is going to be so much fun, so let's get started. Ripengrang, daiaming da·sio angni a·bachengo agangimin gita anga da·alde na·songna phrasal verb-ni gimin skiakna am·enga, jerangan matburungrangni bimingrango ong·achimmo. Ia video bilongen ga·sugipa aro interesting ong·gipa video ong·na am·enga, uni gimin na·song a·bachengoni bon·aona nina gita joton ka·bomo. Daiaming an·ching da·o joljol class-ona re·bana. Ripengrang, anga na·songna skanggipa ia chicken out-ko ra·baa, ia chicken-ni meaning-ara maia, ian do·o ong·a, ia out-ara ian a·palo dongakon an·ching aganamo. Iani meaning-ko na·song indake chanchinabe ripengrang. Do·o a·palo donga ine chanchinabe, iani meaning iano sea dongahamo ripengrang. Ian, iano seani gita, to not do something because you are afraid. Nang·ni kenani a·sel, na·a maikoba dakna am·achim uko na·a dakjaha. Nang·ni kenani a·sel mo. Ian dakgipa an·ching jakkala. Iano na·song example-ko nikenga ripengrang. I was supposed to hunt at night, but I chickened out. Anga walo sikar ka·na nangachim. Indiba anga kenani a·sel sikar ka·jaha, sikar ka·na re·angjahamo. Uako agana. Na·a maikoba dakna am·aha, indiba na·a dakjaha. Ian sikar ka·na am·achim, nang·ni ia kenani a·selan chickened out. Mo kenani a·selan na·a sikar ka·na re·angjaha. Ia dakgipao an·ching chicken out-kode jakkala ripengrang. Daiona da·o an·ching minggipinko nina, ian ong·a pig out ripengrang. Pig out. Pig-de ian an·ching maiko agana, ian wakko an·ching pig inemna aganamo. Ian out-de a·palo donga. Iakoba na·song, ia meaning-ko na·song ma·sie ra·na gita man·gen. Indake ong·a, to eat a lot of food at once. Changsanon cha·aniko bang·e cha·a, uko miksonga, ia to eat a lot of food at once. Ia pig out-de, na·a changsa, ia pig out-ko an·ching mai dakgipana jakkalna man·a, na·a jensalo na·a cha·aniko changsanon bang·e cha·a, unode na·a pig out-ko na·a agana gita man·gen ripengrang. Anga na·songna iano example-ko ra·baa ripengrang. Yesterday, I picked out everything and there is none left for today. Mijalo anga cha·anirangko bon·e cha·aha, bang·e cha·aha aro bon·e cha·aha. Daiaming da·alnade mamingan dongjaha inemna aganenga. There is none left for today. Da·alnade mamingan dongjahamo. Ian dakgipa an·ching ia pig out-kode jakkalna gita man·a ripengrang. Daiaming ripengrang mingsa na·songna ian namgipa kobor ong·a. Jemangan English online class-o napna gita senge dongengachim, anga ia November jaoni English online class-ko a·bachengtaina am·engaha. Jagnina off ka·e donachim, da·o anga a·bachengtaignok. Na·song jemangan napna am·engachim, da·o November jana skanggipa tangkarangko game ong·na na·song sengsona gita man·gen. Daiamna fee-de bang·ja, anga gipinrangnade komi ra·a. Daiamna na·song gimikko details-ko name uina sikenchim ong·ode, angni ia number-o na·song WhatsApp ka·e na·song sing·atna gita man·gen. Call ka·nade bang·e nambreja, net namja, uni gimin anga na·songko WhatsApp ka·atna gita aganengamo. Gimik details-ko ue ra·na na·song angko contact ka·bo. Daiaming ripengrang ian minggipin ong·a wolf down. Ia wolf down-ni meaning-ara maia, iano sea donga ripengrang. To eat very quickly. Maikoba gong·rakbee ba ta·rakbee cha·a. Ukon an·ching wolf down inemna jakkala ba wolf down inemna agana ripengrang. Iano anga example-ko mesokatenga ripengrang na·songna. I don't have much time, so I have to wolf down everything. Ango bang·a somoirang dongja, uni gimin anga bilongen ta·rakbee cha·na nangaha, gimikko anga bilongen ta·rakbee cha·na nangaha inemna aganenga. Wolf down-ni meaning-de ian bilongen ta·rakbee cha·a. Somoi dongja ango, uni gimin anga bilongen ta·rakbee cha·aha. Ian ong·a ripengrang. Daiamna minggipin ong·a ian leech off. Leech-ni meaning-ko na·song ma·siama ma·sijama, ian ru·at ba chio donggipakode chingode LU inemna agana. Ian leech ong·a. Daiamna leech off mo. Iani meaning-de maidake ong·a ripengrang. To use someone for personal gain, often not giving anything in return. Sakoba ba nang·ni ripengskrako ba sakoba an·tangni man·gnina ua mandeko jakkala, an·tangni man·gnina ua mandeko ripeng daka ba jakkala, bang·bri·changon na·a ua mandena on·pilskani somoiode na·a on·pilskajamo. Uandakgipana na·a ia leech off-ko jakkalna gita man·gen ripengrang. Iano anga example-ko na·songna mesokatenga. Don't leech off others. Sakgipinrangko nang·ni man·gnina na·a jakkalnabe. Aro jakkalgenchimoba na·a an·tang on·pilbo. Ua mandena na·a on·aniko on·pilbo inemna aganengamo. Sakgipinko an·ching una mamingkoba on·pilani gri an·ching uko jakkalgenchimode manderang name nikja aro ua mandeba name nikjamo. Uni gimin iakode an·ching indake jakkale aganna gita man·gen. Don't leech off others inemna. Okay? Daimang ripengrang da·o an·ching minggipinko nina, minggipin ian ong·a fish out. Fish out ian ong·amo. Iani meaning-ara mai ong·a ripengrang? To pull something out of a place. Maikoba na·a biaponiko de·tomna ba maikoba na·ara biaponiko salbaa. Maikoba na·ara biaponiko ra·baa. Uakon an·ching fish out inemna agana ripengrang. Iani example dake ong·a ripengrang. She fished a piece of paper out of her bag. Bia lekka bichitko bini bag-oniko salongkatbaaha, bikotaha inemna aganenga. Salongkatbaaha ba ra·baaha inemna aganengamo. Iakon an·ching fish out inemna agana. Fish out-kode an·ching bikotbagipana, salbagipana an·chingara fish out-kode jakkala ripengrang. Daiamna ripengrang an·ching da·o minggipinko nina, ian ong·a duck out mo. Iani meaning-de indake ong·a, leave quickly and unannounced. Na·a biapko ta·rakbe watanga aro mamingkoba agangija na·ara biaponi re·anga mo. Bilongen ta·rakbe na·a mamingkoba agangija biaponi re·anga nang·ni donggipa biaponi mo. Ua uko an·chingara duck out inemna agana ripengrang. Daiamna iano an·ching example nikenga. Ram ducked out for train station. Means-de Ram ta·rakbee train station-ona re·angaha. Ram ta·rakbe train station-ona re·angaha. Bia mamingkoba agangija, ma·sirikja bini re·angako mo. Bia train station-ona re·angama, banona re·angama, bia mamingkoba agangija re·anga. Daiamna bia ta·rakbe train station-ona re·anga ripengrang. Ian dakgipana an·ching duck out-kode jakkala ripengrang. Daiamang ripengrang da·o minggipin phrasal verb-ara ian ong·a, monkey around. Monkey around-ni meaning dake ong·a, to do things in an unserious way. Maikoba daka uko serious ong·gija daka mo, serious ong·gijana maikoba ka·a ba daka dake ong·a mo. Daiamna iano example-ko anga na·songna mesokenga. We just monkeyed around all afternoon. Iani meaning dake ong·a, chinga da·al salgimik skatang indinaren daken kal·e dongaha. Mamingkoba dakgija, jeko dakoba chinga name serious ong·e dakja, gisiko nange dakja. Indin skatang uan kal·ang roang dake mamingkoba gisik nanggija chinga ka·aha ba dakaha inemna aganengamo. We just monkeyed around all afternoon inemna. Jeko dakoba na gisiko nange dakja. Uakon aganenga. Ian ong·a monkeyed around. Daiamna minggipin ia ong·a ripengrang horse around. Horse around ong·amo. Iani meaning-de indake ong·a ripengrang, to play in a loud and rough way. Na·a kal·a bilongen rakbee aro bilongen jangbee kal·amo. Means-de skatang, skatang kal·aia. Skatang mamingkoba na·a sa·dika man·ani giminba na·a mamingkoba an·tangna kenchakani gri, mamingkoba na·a simsakani gri na·a jangbee ba chrike ba jangbee ba skatang rough ong·emna na·a kal·aia. Ukon agana horse around inemnamo. Daiamna iani example-de indake ong·a ripengrang. Adam broke his leg from horsing around with his brother. Adam an·tangni ja·ako uni adagipa baksa skatang mamingkoba simsaka gri kal·emingna an·tangni ja·ako bi·ataha. Ian ong·amo. Ian dake an·ching horse around-kode jakkala ripengrang. Daiamingna ripengrang ian class-ni bon·a anga na·songna mingsa phrasal verb-ko na·songna anga mesokatgen. Iako na·song niemingna iani meaning-ara mai, Ian example-ko rike na·songna comment-o seatna gita man·gen. Sawa sawa ia meaning-ko aro ianan maidake jakkalna nanga uko uia, uko an·ching nina mo. Anga da·o na·songna seatgen iano. Daimang ripengrang na·songna ian kattakode seat man·aha, ian ong·a beaver away. Ia beaver away-ni meaning-ara maia aro iana example na·song rike comment ka·atbo mo. Jedakode, an·ching gimikan skie ra·na comment-o niko mo. Daimang ripengrang ian video-de bon·aha, na·song sakantikon mitela, angming baksa video bon·aona dongpanina, iano na·song sakantikon mitela, mitela. Daimang jemangan ia channel-ona gital mande re·bagiparang ong·achim, na·song subscribe ka·na, like ka·na, share ka·na gualpanabe mo. Aro dona skang mingsan dake na·songna aganatani, na·songni re·mikkanganio, janggi tanganio, gimik dakanio na·song name dakangbo, na·songna all the best-ko on·atna gita namnika. Salantin ka·jingsimite dongbo pangnan, dakemingna, bye bye.